Yahudi. Gua timbang ketawa. Gua mantun bukannya kagak bisa. Kalau gua mantun, Bang Aden jawabnya habis sama gua. Gitu. Gua ngemantun. Gua jago, masa pakai mantun. Gua sosok jago muda asli dari Joglo Muria Karang Tengah sampai ke Ciledug, terus Tamburan, terus Roxy, terus ini mana, Haji Ibrahim, terus Bandar Juhri, terus dan Soka, dan terus sampai ke rumah Pak Wali Semanan, terus sampai ke rumah Bapak Cibeteng, Nono, Jengbar, Jengtim, terus apa? Lu jago apa enggak nih? Lah, apa aja? Ibu, jago muda asli Joglo. Adanya Pak Wali Kota Jakarta Barat. Keponakannya Bapak Haji Beceng. Desanya sama Bapak Kapolres. Ah, sepupu sama Bapak Haji Beki. Semua yang ada di sini semua abang-abang saya semua. Nyawer apa? Wuruan. Gua jago. Kalau gua jago, lu bisa main musik pada. Bisa ya? Gua ke sini. Cepat, Bang. Ya. Awas salah lo. Gua cinta. Eh, diam. Bukan begitu. Apa namanya? Eh, gua mencak pukul, bukan gua yang dipukul. Musik pukulin. Nih, satu-satu. Dah, gumbak litong, gumbak litong. Heh, nanging dong, nanging dong, nanging dong. Teret, teret, gumbak, gumbak gitu. Atuh, atuh. Kita kan, gumbak ting, gumbak ting, nanging dong, nanging dong. Dung, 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 dung. Begitu. Jadi kendang gimana kendangnya? Enggak. Gimana? Tak, pak ning mang ning mang ning tok. Bak bak. Ini nanging.